Sini tuh busnya ini ada basurinya, dia corong bawah. Nah, yang ini busnya itu yang Avante. Nah, ini bus yang warna biru yang Jetbus 3. Yang merah ini Amuzamil ya. Ada yang merah juga hampir sama di sebelah sana. Nah, ini liverinya warna merah ya. Jadi merah campur putih. Nah, yang Ono yang di sana itu